Ciao a tutti ragazzi sono sempre io Johnny G e oggi siamo in compagnia di Alex Perfetto oggi come avete intuito siamo qui per giocare a Slyther E.O.C. Cosa faremo Alex? Cosa facciamo? Cosa faremo? Cosa faremo un gioco dove noi siamo due mattini e dobbiamo andare davanti a quelli grossi Mangiarci per farli implodere e per mangiarsi il loro interiore Come ci chiamiamo Alex? Come ci chiamiamo? Banana J Banana J Oh yeah, ci chiamiamo dei vermi e tiri ragazzi I vermi e tiri Come sono quelli che si trovano nelle bustine gommose I vermi e tiri gommose Oh yeah, mi sembra una lucetta Yeah, oh yeah Le lucette hanno dei bonus Che hanno dei bonus Che sono dei denti più grosso Eh si, proprio così ragazzi Eh vabbè, siamo stavate troppo veloce Ah, ah qua c'è già uno grosso, guardate Io preferisco essere piccolino così tu puoi fare la bastardata e metti qui davanti a quelli grossi Guardate Oh yeah Andiamo nel mezzo così c'è la mischia, eh Qua Qua c'è il bordello Siamo nella terra dei giganti qua, eh Guardate Fra poco C'è il casino Ma le modi c'è la mia Sotto? Eh Eh Schizzate Oh no Poi ci sono anche le skin, no? Si possono cambiare Eh Sì Oh yeah Oh yeah Parti ragazzi Parti Ah, è un'altra cosa Un bruttetto Quando siete grossi Fatti uno Abbaziente come Wooooooooow Vabbè ecco, tenta D'inzato Johnny D'inzato Johnny D'inzato Johnny D'inzato Johnny D siete Eeeh Diteci il colvalor Ecco qua le skin ragazzi Rosa, Rosso Rosa, Pucsia Ameritano wow E' piatta questa questa sempre parlano a j shish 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 non so se ho scritto giusto yeah questa è figa porca tru guardalo bastardo bastardo dai fai la parte di te vai Alex vai mangialo ma c'è che ti ha mangiato il trucco è stare vicino a quelli grandi così magari qualcuno altro li mangia e lui è che ha fatto i picciti eeeh eeeh non vuoi già il figlio a bello del zio nooo a bello del zio si a bello del zio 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 ma vedea un reportato ma vedea un reportato o extra accentu e il film e il film il film e il film ci si si ma faccio divertente vedete io ho mamma mia questo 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 io e io faccio un ladro guardate il ladro mamma mia che scemo che scemo che scemo che scemo che scemo aah bastardo proprio la mia io ti metto un luogo adesso eeeh eeeh vai eeeh eeeh il silenzio prima del tempo guardalo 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 no no ti metterò guarda quanta roba che c'è vada vai già vai già vai già vai già no è che tu aspetta aspetta io ancora vai piano perfino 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 appena appena spuntano a fuori qua attento adesso attento attento cazzo oh oh ma che culo che culo che culo ragazzi che culo che culo nella hollanda si adesso adesso sto vabbè vabbè che culo che culo miro nooo non ci... non ci che vorrà che cosa succede причina ero? miah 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 mai dov'io ma mai dov'io per te завvira ma vai dov'io ma hai dov'io vai dov'io mi hai dov'io ma ma mia è tutto mio qua, è tutto mio è tutto mio oh li ho sciottati li ho sciottati sono arrivati due sono arrivati due, basta taglio bene vai ho sbagliato il nome John B.G. ha messo il resto sui, vedi che il nome ti porta a scultura, vai allora se ti vuoi spazio il nome ti porta a scultura perché ti ha spazio John B.G. John B.G. vai e poi che cosa non lo so è che è che è il nome con lo so è il nome che che è l'area come non è che che adesso lo so il nome Cos'è la roba di... Oh mio... Mi sono verniciato con quel po' l'altro. E invece... Mi vado per... Oh mio... Oh mio... Oh mio... Io vivo negli scarti degli altri... Oh mio... Io vivo... Della mozza negli altri... Oh guarda qua... Sono dentro... Giu... Sono dentro... Senta farmi... Eh no... Eh... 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 Se lo vedi che... Se li fanno arrabbiare però... Eh... Eh... Guarda qua... Guarda qua... Bastardo... Guarda qua... Bastardo proprio... Eh... Piccia di mierda... Eh... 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 Si sfumano minha carne... Si sfumano... Eh... ma diventa più grande non torna subito non c'è stato molto più questo è più grande questo è molto più grande vai sottofondo è molto più grande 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 è più grande è molto più grande è più grande è più grande è più grande è molto più grande